Peqqillaraanni Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu aallakaatinneqalerpoq. Peqqillaraanni aallakaatitap arfineq-aaqqissaanut isiginnaartut tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut sammissavarput inooriaaseq attaveqarnerlu aammalu nerisaqarnermut tunngasut. Aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut aammalu ilanngutassianik takusaqartassalluta. Isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigaakka inooriaatsiminnik allannguiniarlutik peqataasut Maren Berthilu. Maren Berthilu, tikilluaritsi. Qujan. Marenni, massakkut peqataanissinni naammassiartuaarput, sapaatip akunneri qulit sungiusarlusilu pereerpusi. Qanoq massakkut misigisimavit? Tassa nuanneqaaq ingerlareernerput, taanna malugisinnaagakku nammineq inuttut qanoq eqaalliartortiginerlunga. Taavalu milliartornera aamma malugivara. Aallartinnissinninngaanniit assigiinngitsutigut siunnersorneqarpusi, tassunga tunngatillugu massakkut killinniartussaavusi nerisatigut nammineq nammaqatigiissaarisinnaaneq. Ullumikkut qanoq inissisimavit tassuuna? Tassa nerisakka millisorujussuarnikuuakka, taavalu nalunaaqutai malittariniarsareqaakka nerisarfikka. Tassami soorlu ullaakkorsiorneq, ulloqeqqasiorneq, unnukkorsiornerlu soorunalimi taava akornatigut aamma ima frugtitulaarneq imaluunniit knækbrød qallersuusulaarlugu. Arlaatigut unammillerartoqartarpa tassuuna? Ilaanni takkuttoortarpoq nererusussuartarneq. Kisianni tassa sukujussuarneq nerineersaarlugu taakku nerisinnaasagut nerisarpakka. Qanoq ilillutit taanna iluatsinniartarpiuk? Imminut aalajangerlunga, imminut killilersinnaanera tassuuna imaattortarpara. Sungiusarnersinnik saariarutta timersoraangassi tassa ataatsimoorlusi timersoqatigiittarpusi. Qanoq ilillutit ilinnut kajumissuseq paariniartarpiuk peqataanissat tamaasa takkuffigerusullugu? Tassa qilanaartuaannartarami takkunnissannut, nuannarigakku naapittarnerput taamatut nalunagu peqateqarlunga, taavalu piumassuseqarnarnerusarami. Taamaammat qilanaartuaannarpunga timersoriaqataanissannut. Taamatut kajumittuaannassaguit, suunukua eqqumaffigisariaqarit? Sunaana qanoq imminut piumaffigisariaqartutit? Tassa unittuunnginnissara taanna kissaatigeqaara, neriuppunga ingerlaannarsinnaassallunga aamma. Meeqqakka aamma eqqarsaatigalugit peqatigerusuppasikkaminnga qujanartumik ingerlaannarnissannut. Imaattorpaannga, qanoq, siunnersorpaannga. Ima ingerlatiinnaqqullugu timersortarnissara. Massakkut naammassinissassinni sivisuujunnaarpoq. Nammineerlusi sungiusartarnissarsi aaqqissortartussanngorparsi. Ilinnut tamanna qanoq ippa? Pissangageqaara qanoq ikkumaarnerlunga. Tassa annilaangajulaarparaluunniit unittuussasoralunga, kisianni eqqarsaatigivara ingerlaannarusullunga. Meeqqakka aamma nukittorsaatigissagakku taakkua aamma timersortaramik. Fit and fun, qanormaa. Timigissartarfiliaq. Timigissartarfiliartarami aamma taakku. Nammineerlutik. Illit nammineerlutit kajumissuseqarputit ingerlaannarusullutit. Unittuunnginniassagavit. Taakku nukissannik tuniorarpasippaannga qujanartumik. Massakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut sungiusaqatigiittusi. Så vil det nok være kedeligt i lang tid, hvor jeg også har der, jo mere man arbejder med den, Tamaviaarnaqaaq qasunaq saa. Pikkunaq. Nuanneqaaq assut. Qimannaqaaq. Assoruppugut, assorutigissorpugut. Perti, uani ilanngutassiami takuarput sungiusaqatigiillusi, sungiusaasoqarlusi, ataqatigiissaakkamik sungiusartusi. Taamaatilluinnalerpoq. Qanoq misigisimavit? Soorunami aamma nangialaarpunga iperarnissaanut. Sungiusaasugut. Tapersersortigilluarnikooqigakkit. Siunnersortigilluarnikuullugillu taava namminiilernissannut aamma pissangalaarpunga. Aap. Tassa naammassilluinnalerpusi massakkut. Qanoq misigisimavit aallartinnissinninngaanniit? Aallartinnitsinninngaanniit maannakkut uanga timiktarnikkullu nukittornera sorujussuaq malugisimaarpara. Aamma iluaralugu. Tassa ullumikkut killiffiit naammagisimaarput. Suunukua naammagisimaaritit? Qanoq allannguuterpassuasik malugisinnaagakkit inuttut aamma tassami. Nukittorneralunga, killiliisinnaaneralinga, nerisakka allanngortissinnaallugit. Qanoq siornatigut aallartikkaluaannarlungali arlaat annernalaartorlu unillungali. Ila taava maannakkut peqateqarninni, ikiorneqarninni, siunnersorneqarsinnaaninnili ingerlariaqqinnissanni soorlu nukissanik tunineqartarnerat taakku iluarigakka. Assersuutigalugu timersornikkut nerisatigut taamatut siunnersorneqarpusi. Tassuuna takusinnaaviuk siornatigut suna sanngiiffiginerusimallugu arlaatigut, nerisassatigut, timigissarnikkut, eqqaagaluarpat arlaat annernalaaraangat unittarsimallutik. Arlaatigut sakkussanik ataasiakkaanik pissarsivit? Soorlu maannakkut qajiisat sukkullu peernikuugakkit. Taavalu tassami naatitarterneralungalu neqiternerulernikuullunga. Taava qanoq nangiarulernikuuakka nerissallugit taakku maannakkut sukkutorpallaarnissara. Soorluli soorlu misigisimasarlunga, ajortuliivillunga. Soorlu taakku tussagaangama. Kisianni imminut qanoq aamma inuuneq oqimaatsivinnaatissinnaannginnakku taava imminut aallartikkattalu imminut piumaffiginikuuvunga tallimanngornikkut tassunga inissaqartillugu soorlu kaagutersinnaallunga ataatsimut. Taavalu suutavannatersinnaallunga. Imminut piumaffiginikuuvunga taamani. Taava qilanaarisarpara ulloq taanna takkunnissaanut. Taava tassa ullormut taakku pigikkit eqqaaqqinnissaa imannak. Eqqaavat imminut tunilaartarlutit taamatut. Killilersimaartarpigit qanoq annertutigisumik pisinnaanerlutit? Ja. Ja, eqqummaariffigisorujussuuara imaanngilaq kaagiserama ullumikkut ulloq naavillugu kaagisissallunga. Tassa ataaseq naamappoq. Ulluinnarni nerisatigut nammaqatigiissaarinissaq aamma sungiusakkassinni ilaavoq. Taanna ullaamiit unnummut nalinginnaasumik peqqinnartumik inuunissaq aallaavigalugu. Taanna qanoq ullumikkut sungiutsigiviuk aallartinnissinninngaanniit? Aallarteqqaaratta soorlu oqarnartugut sorsunnikooqaanga assorujussuaq qaammatit siulliit marluk sinnilaarlugit tassami halvanden måned. Tassani sorsorujussuarnikooqaanga sungiunniarsaralugit taakku nereriaasikka. Kisianni maannakkut ulluinnarsiutigilernikuugakkit, imannak apeqquserunnaarnikuuakka. Soorlu inuuneq oqinnerulerluni. Taava nalunngilara suna nerisinnaalluni, suna nerisinnaanagaluni. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq eqqarsaateqarpit taamatut peqataanissinni allannguinissinni? Qanoq eqqarsaateqarpit inooriaaseq taanna ingerlatiinnarnissaa. Tassa eqqarsaatersorfigivara ingerlatiinnassallugu taava imminut piumaffiginissaa taanna, tassami sapaatip akunnerani marloriarluni pinngitsuunnani crossfitsertarnissaa taanna inissinnikuuara. Taavalu Maarinna aamma oqaloqatigisarnikuuara, oqaloqatigiilluta pisoqatigiittarnissarput taanna aallunnissaa. Taavalu aamma gruppeqatikka uku qimakkusunnginnermik oqarfiginikuuakka soorunami malugisimagininnga unittooqasinga tammaqqasinga, arlaatigut kalerrissinnaagaanga ingerlaqqinnissaanut unittuinnarusunnginnama. Aa. Ja, aamma tassani killittareerlunga unittuussaguma nuannernaviannginnama uannut. Ukkornarpallaassaqaat. Tassa taama. Maara, illimmi siunissami qanoq eqqarsaateqarpit? Naammassingajaliivippusi qanoq ingerlaqqissamarpit? Tassa ingerlateqqiinnarusuppara timigissartarnera. Meeqqakka aamma isumaqatigilaareernikuugakkit imaattoq timigissariaqatigisassallugit. Taava aamma soorunalimi uku naapittakkagut. Aamma taakkua isumasioqatigiipajaareernikuuvugut. Soorlu aamma Pertip oqarnera pisuttuaqatigiittarnissarput taanna. Aallutiinnarusupparput. Torrak. Peqataanersi iluaqutigisutut pissarsiaqarfigisutut misigisimavisi? Assut. Assut aamma qujaffissaqarfigeqaakka. Torrak, ingerlalluarisilu, qujanarlu takkukkassi. Qujan allallu. Massakkut Aani Nivikka takoriartigut naatitat qerisut atorlugit qanoq ajornanngitsumik pisariitsumillu nerisassiortoqarsinnaanersoq. Aani Nivikkamut qujavugut, nerisassiai mamarunarluinnartut Facebookimi quppernitsinni takuneqarsinnaapput. Peqqillaraanni tulliani naggataamik aallakaatissavarput, maanilu aallakaatitsivimmi pulaartorissavagut peqqinnerusumik inuuneqalerumallutik peqataasut aqqanillit, taakkualu ilitsersuisui. Unnummut qujanaq. Ullukkut, ullumikkut sakialerissaagut, sakiatta pingasunnguit ajornanngitsunnguit angerlarsimaffimmi sungiusaatissat. Takussavarsi, ajornannginneq siulliutsigu kikkut tamarmik ilaasinnaapput. Nerrivimmut, imaluunniit ajaperfissamut arlaannut, aana siunnersuut assersuutigalugu nerrivik. Nerrivimmut imannak ajaperiarluni. Allaaqqalluni siullermik taava balanceqarnerussaasi. Taava ammut qummut. Taamannak eqqissiviillusi ajornannginneq sakialeraluni. Ila. Kikkut tamarmik ilaasinnaapput. Una ajornanngequtigigamiuk ammut tassami ilungersornarpallaannginnami aamma kikkut tamarmik ilaasinnaallutik. Godt. Ajornarnerutilaassavarput massakkut natermukarluta. Uani. Ammukaraarluta. Taava sakiak qulaatungaa timitta silissusaa qangilaalaalaarlugu taamannak imannak. Seeqqummeqqalluta, seeqqusi siaarlugit taava balanceqarnerussaasi. Aasinaasiit taamannak pingasoraarlugu quleriartarlugit. Tassanngaanniit ammut qummut. Ajornarnerulaalaalerpoq uani, ilungersornarnerulaalerlunilu, malunnarnerulerlunilu. All right? Tassanngaanniit ajornarnerpaatut imminut unammilleqartaaginnarlugu tassaasi. Imaassinnaavoq ataasiaannartitsineq kisianni. Hej, misilinngikkutsigit ilikkarnerinngarput. Tassani aasiit alla alla. Taava taasarpaat armbøjning ila. Uunga. Issiavik tigusaqarta. Allarmiit aasiit. Kiuffierinarput. Taava. Suli imiutik nuunngilakka. Taakku tiguarlugit. Allaaqqassi balanceernerussagaasi. Issiaviup kantianut ingerlaarsi uunga tunummut. Ajaperfigalugu una. Tassanngaanniit uku iminnguit imannak ammukartereerlutit sapinngisarsi ilissi. Ammut, qummut. Ila. Tassa ullumi kusakiak. Ukialersinnaanngorpakka. Alukut, ullumikkut sungiusaatit ajornanngitsunnguit angerlarsimaffimmi sungiusarsinnaasasi takutissavarput, aaneqqi, tali, taakkua sukasarlugit, triceps, qasmana. Taasarpaat, tali tunualungai. Tassani aallaqqaatitut atorsinnaavarput. Issiavimmut, issiavimmi tigusaqarlusi. Tassani imaalaarlu imannak tunumukalaarlusi. Tassani ammukartarlusi qummut. Ammut, qummut. Tassani nukiit talitta tunuaanit ilungersornerput. Imannak aamma ilungersortinnerusinnaavarput ukua siaarlugit inissusi. Taava aamma ajornarnerulaalaassaaq. Tassani nukiit talitta tunuatungaa sukasarpagut. Taava siunnersuut aamma imaalisinnaavugut, pisiniarnikuuvunga imeq aana 2 literi, det vil sige 2 kilo, 2 kilo, kilo atorlugu. Taava siunnersuutiginnaavarput imannak ingerlasinnaavugut. Uunga ikeriarlugu. Taava suli oqimaannerutisinnaallugu assersuutitut. Nammineq piumasannguaq qanoq oqimaatsigisugut. Aasinaasiit taamannak pingasoriarlugu, quleriarlugu. Sungiusaqattaarlugu aallarterlaatut. Taava tassani imminut unammilleqattaaginnaavissaa siunissami. Taava, aajuna. Ingeriarta. Uunga. Taava. Uunga tunummut. Qummut. Ammut. Tassuuna ukua talitta tunuatungaa massakkut ilungersortinneqarput. Aamma malunnarlutik assut ukua assersuutiginerlugu imik marluk 4 kilo naammaerujussuarmik. Pingajuattut imannak natermut ilariarlutit alla, eller tassami una sisamanut ingerlalluta ugguuna, tuitta silissusaa naapertorlugu, taligut siaqqatillugit, ikusigut ilummoortillugit. Ikusigut ilummoortikkutsigit imannak ammukarluta taligut assut ukua ilungersulertarput. Tassanngaanniit imannak ajornanngitsunnguamik ingerlateqattaarlugu. Ajornarnerutilerussiuk kivissinnaavusi, allaanngilaq armbøjningerlugu kisianni uani qanitsuutillugu imannallu. Taamaalillusi aaneqqi tali sukasassavagut. All right. Tassa taligut ullumikkut. Peqqillaraanni Kommuneqarfik Sermersuup suleqatigalugu aallakaatinneqareerpoq.